Komandante Munisípiu Dili orienta Komandante Operasaun Munisípiu Dili atu halo patrullamentu la'o ain iha tempu kalan, hodi redús volume kazu sira, inklui kazu na'ok. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, daudaun ne'e kazu na'ok buras iha sidade laran. No nia parte fó ona orientasaun ba Komandante Operasaun Munisípiu Dili ho membru sira atu la'o ain iha tempu kalan, hodi redús kazu na'ok no kazu seluk tan. Tanba ne'e, ha'u orienta ona ita-nia Komandante Operasaun Dili, trasa ona planu atu halo operasoens iha tempu kalan. Iha tempu kalan ita foka liu ba iha oras ne'ebé maka mosu na'ok-teen sira ne'ebé naksu-saan sira-ne'e. Tanba ne'e mak dala ruma ita hahú oras sira ne'ebé maka ita termina ba segredu ba polísia, para atu nune'e ita bele halo operasoens hodi halo prevensaun ba aktus be krime na'ok ninian iha Dili laran. Portantu, ema sira ne'ebé komete iha kazu na'ok ne'e, maioria labarik ho idade minoridade. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.